Jesu, Jesu, Born des Lebens, schnell und schnell dich bei uns ein, dass wir jetzo nicht vergebens bücken und beisammen sein. Du verheißest ja den Deinen, dass du wollest Wunder tun, und wenn ihnen willst erscheinen, ach, erfüllt's, erfüllt's doch nun. Bist du mitten unter denen, welche sich nach deinem Heil mit vereinte Seufzen sehnen, o so sei auch unser Teil. Let uns singen, let uns beten, hauch uns an mit deinem Geist, dass wir vor dem Vater treten, wie es kindlich ist und heißt. Sammle die zerstreuten Sinnen, werde flotter auf dich ein. Lass uns Licht und Kraft gewinnen zu der Christen Wesenheit. O du Haupt der Rechten wieder, nimm es auf zu solcher Art. Bring das Aufgeweckte wieder auf die frohe Himmelsbahn. Gib uns Augen, gib uns Ohren, gib uns Herzen, die dir gleich. Mach uns selig neu geboren, Herr, zu deinem Himmelreich. Ach ja, lehr uns Christen werden, Christen, die ein Licht der Welt, Christen, die ein Salz der Erden, ach Herr, wie es dir gefällt. Wie wellen vondoag soo een bät bekjikjen, woo väl wieet wie bie Gott werkjlich sent. Ekj jleew, wie doonen soo foaken ons nich wiet jenuach en dit mol naloten kjikjen, woo väl wieet wie bie Gott sent. Ekj well een poa Biespels jäwen. Wie weeten goot, daut een Foarma, dee brukt sienen Trakjta toom opp de Stap schaufen. Dee mott daut Jereetschoft hia raunstäakjen un dän Trakjta kaun hee brucken toom opp de Stap daut Jereetschoft hia raunschlapen. Soo, dee kaun dän Trakjta to veschiedne Dinja brucken, oba dee mott to jewesse Sachen kaun hee dän brucken. Un dan haft hee oba een Combine, dän Combine kaun hee uk to väl Dinja brucken, oba uk bloos met jewesse Sachen. Toom met Jetreid wajchfieren, dan bruck wie uk groote Foatieja, waut daut fieren kjennen. Wan de Foarma spretzen well, dan brukt hee eene Spretz, toom daut spretzen kaun. Soo, dan haft hee een Trakjta, een Combine, een grooten Truck, eene Spretz, aul daut mott hee haben, daut hee siene Oabeit aula kaun doonen. Weet jie, un Gott haft ons soo wieetvoll jemoakt, daut hee ons een Kjarpa jejäft haft, wua väl von dise Dinja bennen sent, wua wie ons foaken, jleew ekj, nich soo jenuach naloten doonen, woo wieetvoll Gott ons jemoakt haft. Daut es waut ekj wudd jleichen vondoag soo besondasch hia een bät to bekjikjen. Doa see jie daut Bilt, vondoag soo, wua wie ons von disen Kjarpa, waut wie doa seenen doonen, daut woa jie seenen, daut es en vea Dinja enjedeelt. De butaschte Krauns rom, daut sajcht ons Leib. Daut tweede es daut Fleesch, daut dredde es de Seel un daut vieede es ons Jeist. Nu, dise vea Dinja, woa wie ons vondoag soo met bekjikjen, waut Gott sien Plon es von aul dise Dinja. De Leib, de buten rom, daut es, kjenn wie sajen, daut es ons Kjarpa. Jo? daut es ons Kjarpa, wua wie von räden doonen. Daut Fleesch, daut es daut, waut de, onse fleeschliche Natua en ons es. Onse eejne Natua, kjenn wie sajen. Daut es de Sind, waut en de Welt nenkomen deed, waut de Teufel ons nenjedonen haft. Daut es daut Fleesch, daut nanen wie onse eejne Natua. Daut dredde, daut es de Seel, waut Gott aul Adam en de Näs nenpusten deed, aus hee Adam moaken deed, von een Ieedkjliet, kjenn wie sajen, dan neem hee un pust am en de läwendje Odem aun un säd, daut hee wia eene Seel. Un doano von een Jeist. Soo, dise vea Dinja wudd ekj vondoag soo jleichen met junt toop een bät to betrachten. Un wie wellen gaunz eefach mol kjikjen, waut Gott sien Plon es fa jieda dit Dinkj fa ons, fa hia opp dise Ieed toom läwen. Ekj weet, some Dinja, wua jie veleicht een bät lachen, wan ekj doavon räd. Oba wie wellen dise de Lien gonen, een bät bekjikjen. Un toolatst noch een bät wieda deepa doa nengonen. Soo, wie wellen een kjlien bät von Jedanken to moaken. Fa daut ieeschte Poat, daut butaschte Striep, waut ons Leib es, fa ons Kjarpa, kjenn wie sajen, jo? Soo, daut sajcht en 1. Mose 1,27 sajcht, daut Gott muak de Menschen, dee soo wieren aus hee, no sienen Plon. Dan sajcht et, natieelich haud Gott een Plon fa ons, fa hia opp dise Ieed. Ekj well hia waut ut daut Buak rutnämen un dan waut Jedanken wieda erkjlären, waut bedieden deit, jo? Dan sajcht et, Gott sien Plon fa de Menschen opp de Ieed, en 1. Mose 1,28 es, daut see muchten Kjinja haben un sikj äwa de gaunze Ieed vemieren un äwa de gaunze Ieed rejieren. Un wie sullen de Macht äwa de Fesch em Mäa haben, äwa de Väajel, waut en de Loft flieen doonen. Un dan sajcht et noch wieda, un jäft Selwa un jäft Golt un aundre Sachen un Vee un mea, daut waut jie friewellich noch no de Kjoakjen jäwen. Soo, hia finj wie mearere Dinja. Soo, em ieeschten Poat finj wie fa daut kjarpaliche Läwen en dise Ieed haft Gott jeplont, daut wie ons befrieen doonen. Foaken hia wie vondoag, daut ekj well mie nich befrieen, wiels daut halpt nuscht, un daut jeit nich scheen, un jana jeit nich scheen, un aul dit. Oba Gott sien Plon es von Aunfank aun noch jewast, daut wie ons befrieen doonen. Daut es sien Plon. Un daut sajcht uk, daut sien Plon es, daut wie Kjinja sellen haben. Weet jie, wie seenen vondoag de Welt, dee deit doa sea aunrieten, daut Lied nich mea sellen Kjinja haben. Wan väl, dan veleicht eent ooda twee, oba daut nich mea, wiels jie woaren nich feeden kjennen, jie woaren nich, jo, jie woaren nich vesorjen kjennen, weet jie, aul dise Dinja, soo wie, wua de Welt sea met dit aunfangt to brinjen, daut wie nich sellen Kjinja haben. Ekj well junt vondoag nich sajen, woo väl Kjinja jie sellen haben, aus jie sellen eent haben, ooda aus jie 8, 10 sellen haben, daut well ekj utloten. Ekj jleew emma, doa hab wie een feinen Jeist Gottes, oba Gott sien Plon es, daut wie ons befrieen un daut wie Kjinja haben. Nu, weet jie, de Welt wudd sajen, doot ieescht mol 6 ooda 8 Joa ieescht mol befrieen, want junt ieescht mol toop, un wan jie dan ieescht no dise Joaren ieescht toop jewant haben, un daut jie jleewen, daut jie woaren foadich woaren, dan habt jie noch een poa Kjinja. Gott sajcht oba, hat Kjinja un vemieet junt. Woa, ekj well junt nich sajen, mott junt ieescht 5 Joa befrieen, 8 ooda 10. Oba no de Bibel no, wan wie dit een bät bekjikjen doonen, dan lat sikj mie soo, Gott sien Plon es, daut wie ons befrieen. Un ekj jleew, wie sellen Kjinja haben un met Kjinja toop fuaz ons toop wanen. Wiels mie schient sikj soo, wan wie ons wellen ieescht 6 ooda 8 Joa befrieen, ieescht mol seenen, aus wie woaren foadich woaren, ea wie Kjinja wellen haben, dan hab wie Satan aul eene groote Däa opjemoakt. To waut? To, daut hee sajcht, no, weet jie waut, wacht noch een Joa lenja, ieescht mol seenen, aus jie woaren foadich woaren. Fa mien Vestentnis hab wie aul eene groote Däa opjemoakt fa Satan, to, daut hee onse Ehe vestieren kaun. Soo well wie ons befrieen un well wie Kjinja haben, daut es Gott sien Plon äwa daut. Un wieda sajcht daut hia, daut wie sellen äwa de gaunze Ieed rejieren. Un wie sellen de Macht äwa de Tieren haben. Soo, waut meent dit aules? Ekj well vondoag sajen, ekj jleew, daut es sea fein, wan wie Hunj un Kauten väl schatzen doonen. Ekj jleew, dee sent väl wieet. Wan ekj aun Hunt denkjen doo, dan saj ekj emma, daut deit mie bloos de Nacht vestieren, daut es daut eensje Dinkj, waut ekj aun Hunt fa goot finjen doo. Oba ekj jleew, doa sent some Menschen, dee haben een mea interessaunt fa een Hunt. Soo, sea fein, un wie een Tieren uk werkjlich schatzen. Un de Mies, kjenn wie sajen, daut weet ekj, dee es sea fein, dee kaun aule Mies oppfräten, waut aum Hoff sent. Soo, daut es een sea feinet Tia uk. Oba, weet jie, vondoag dän Dach see wie uk, daut de Welt en dise Dinja uk aunfangt en ons irjentwaut nenn to brinjen, waut aunfangt vedreit to woaren. Soo, woa wie dan nich Hunj un Kauten haben? Jo, woa wie Hunj un Kauten, woa wie aule Tieren haben, waut wie jleichen un waut wie väl schatzen doonen. Oba woa wie dän dän Plauz jäwen, waut de Tieren traft un waut dee haben. Wiels wie äwa dee rejieren, äwa dee harschen, wiels daut es waut de Bibel sajcht, wie sellen äwa de Ieed harschen un rejieren. Soo, well wie nich daut bat doa komen loten, daut wie met eemol, waut ekj dit soo denkj, wie seenen vondoag opp soone Städen, daut de Hunj un Kauten, daut dee woat dolla oppjepaust, dolla jesorcht fa dee aus fa de Kjinja woat. Waut ekj nich jleew, ekj daut soo, wie woaren trigjdreien no daut, waut de Bibel sajcht. Hat Kjinja, un jäft junt auf met de Kjinja, hat jun Läwen met dee toop, un dän Hunt kaun wellich em Hoff sennen toom brellen, wan hee em Hoff kjemt, de Mietste kaun wellich de Mies oppfräten, soo well wie dee doatoo loten. Woa wie loten de Kjinja kjennen met de Kauten wellich een bät spälen, daut es nich een Problem. Oba woa wie nich daut dise Tieren met eemol woaren en Äwahaunt nämen aun ons Läwen. Weet jie, dit hab ekj nich jeseenen, oba een Maun säd mie daut, vetald mie latst. Un hee säd, hee wia bie mie jewast, un veleicht em Motel doa soo nich. Un doa es een Maun, dee wia doa met eene Kjäd romjegonen un dee haud een kjlienet Schwienke. Een kjlienet Schwienke haud hee jehaut un haud daut doa metjedroagen un Dach äwa met sikj rom. Weet jie, doawäajen saj ekj vondoag, well wie kjikjen, waut Gott sien Plon es, well wie de Tieren aula schatzen, well wie dee hoolen fa daut, waut dee sent, oba well wie no Gott sien Plon dise Dinja doonen, jo? Waut es Gott sien Plon noch, kjenn wie sajen, fa ons kjarpalichet Läwen hia opp Ieed? Un daut es, daut wie schaufen doonen. De Bibel sajcht en Efeesa 4,28 sajcht daut, wie sellen schaufen, un soo väl daut wie toom jäwen haben fa dee, waut nich haben. En 1. Mose 3,19 läs wie, daut wie sellen met Schweet ons Broot vedeenen. Jo, doa, wua es, aus de Sinnewelt nenkjeem, nich? Dan sajcht daut, du woascht nich met Schweet gonen diene Oabeit doonen un schaufen. Oba en Efeesa sajcht daut, daut wie sellen schaufen gonen un soo väl daut wie waut haben, toom dee jäwen, waut nich haben. Oba weet jie, hia hab wie uk, fa mien Vestentnis, hab wie aus Mennoniten uk eene groote Jebungenheit aun dit Mol nenjekjräajen, daut es, daut wie läwen dit. Wie sent daut dietsche, stelle Ackaschvolkj. Daut es, waut wie meist aula sajen, waut wie sent. Waut jie soo fein, woa wie de Gow haben toom akren, un wie daut schaufen kjennen, woa wie hia en dise Oabeit doonen. Oba ekj jleew, vondoag väle von onse Menschen, dee wudden eene besondre Gow haben, een Schaup to moaken. Ooda dee wudden eene besondre Gow haben, een Trailer to moaken. Ooda waut emma aules. Oba wiels daut eene Jebungenheit es, wie sent een stelle Ackaschvolkj, dan sent wie foaken veleicht aul opp de Stap, un wie weeten, daut Launt es aul knaup, doa es nich Rum toom bowen schaufen. Un weet jie, ekj wudd some von miene Erfoarunk von dit jlikj uk met to deelen. Ekj wos uk opp un ekj wull dan uk, daut aundre Menschen deeden. Ekj wull een Ackaschfoarma sennen, ekj wull dee, waut doa dan uk to Jelt kjeem met akren un met schaufen. Un ekj jinkj väl utschaufen, doa haben wie Malkjen, un ekj wull hia noch met akren. Oba weet jie, aus ekj dise Klauss mol hieren deed, dan docht mie daut mol opp un dan wort mie daut kloa, daut miene Gow wia nich opp de Stap fa een Akren. Un ekj well junt gaunz kloa erkjlären opp eenen eefachen Wajch, wuarom daut nich miene Gow es, daut es dit. Wie weeten aula, daut es nu drieech, kjeena wudd opp de Stap fa een Hoa seien. Oba ekj saj noch mol eemol, daut wan mien Noba wudd opp de Stap gonen opp fa nu, en dise Tiet, un dee wudd siene Drill doa veleicht proowen, weet jie waut, Lied, waut ekj wudd doonen? Ekj wudd Hoa aufscheiden un fa een seien, wiels de Noba es opp de Stap, dan wudd ekj uk fa een akren. Weet jie, doamet eemol, wan wie soone Dinja eemol bekjikjen, dan moakj wie daut eemol, daut wie haben nich aula eene Gow toom akren. Soo, well wie onse Gow sieekjen, waut Gott ons jäwen deed, un wan wie dee woaren finjen un met dee woaren schaufen, dan woa wie met Moot kjennen schaufen. Weet jie, un wan wie dan noch mol sellen Jelt no de Kjoakj jäwen, ooda no aundre Dinja, aus daut waut daut steit, wiels wie haben opp Efeesa jeläst, daut sajcht, wie sellen schaufen un dee jäwen, waut nich jenuach haben. Dan felt ons daut nich schwoa. Bedwinjt sennen met schaufen, un kjenn wie sajen, met eene Gow, waut wie nich haben, dan rieekjt daut jeweenlich fa ons uk nich mol too. Oba wan wie kjennen met eene Gow schaufen, waut Gott ons jejäft haft, dan haben wie een Deel äwrich toom waut jäwen. Un ekj well junt een poa Rots jäwen, waut jie kjennen leicht noch mol een bät proowen, utfinjen, woo jie goot west toom schaufen. Un ekj well nich sajen, daut nich hia aula met Akjen, hia aula met Jeschaft schaufen. Doa sent emma siene Omstend, wua veleicht fa eene jewesse Tiet schaufen, soo waut aus daut. Oba ekj jleew, daut baste en jun Läwen, wua jie velenjd komen, wua jie eene Gow woaren seenen kjennen un met dee schaufen. Aun Mana jeit et sea leicht uttofinjen. De Frues kjennen aun Mana daut sea fein utfinjen, waut de Gow es, waut de Maun haft. Frues, pausst mol opp, waut jun Maun schaufen deit, wan dee aul 10 ooda 15 Minuten ver Meddach ooda ver Owentkost aul bennen, biem Desch sikj dol sat un luat no sien Äten. Ooda äwa mol waut dee schaufen deit, wan jie aul dree ooda vea mol han jesajcht, daut es Moltiet, un dee kjemt nich nenn, dee schauft noch emma. Weet jie, dit es een eefacha Wajch, daut jie kjennen proowen. Waut es dit? Daut waut dee schauft, wan dee aul 10 ooda 15 Minuten ea bennen sett un sien Äten luaren deit, daut meent soo väl, dee schauft waut, waut dän nich interessieet. Kjenn wie sajen, wua ekj eene Gow fa hab. Wan eena soon schaufen kaun, waut eene Gow fa haft, dan jeit dän daut soo scheen, de Fru kaun dän eent, dee kaun dän tweemol sajen, dee sajcht, ekj hab meist foadich. Un dan jeit dee wada sajen, ekj hab meist foadich, weet jie. Dan es dee bie siene Gow, wua dee schaufen kaun. Weet jie, ekj jleew, dit kjenn wie ons aunseenen, onse Gowen sieekjen, un dan kjenn wie met dee schaufen. Soo eemol daut trigj toopnämen. Gott sien Plon hia fa dise Ieed, fa ons, aus ons kjarpalichet Läwen es, daut wie ons befrieen, Kjinja han, un daut wie harschen doonen, un daut wie ons onse Gow sieekjen, un daut wie schaufen doonen. Dit es kort toopjefot von ons kjarpalichet Läwen fa opp dise Ieed. Nu de tweede Poat, daut jeit aun de Fleesch nenn, kjenn wie sajen. Dit es daut Fleeschliche, dit sajcht hia, daut Fleeschliche jefangen derch dän Teufel siene Macht. Dan sajcht et, jieda Mensch haft siene frie Wol, de diestre Macht von dän Teufel ooda Gott to wälen. En Josua hab wie een Varsch, wua et sajcht: "Doot dän Harn ferchten un am tru un oprechtich deenen un trant junt von aule Jetta, waut june Vodasch aun jane Sied von Eufrat un en Ägipten jedeent haben, un deent dän Harn. Jefelt junt daut nich, dän Harn to deenen, dan wält junt vondoag, wäm jie deenen wellen." Josua sajcht: "Oba ekj un dee, waut en mien Hus sent, wellen dän Harn deenen." Soo, ekj well junt vondoag een Dinkj sajen. Em Himmel woat kjeen Christ sennen, waut doa mott sennen. Hia opp dise Ieed kjenn wie soo leicht noch mol wäm waut bemotten, dit kjenn wie onse Kjinja sajen, dit motst du äten, ooda veschiedne kjenn wie hia opp dise aundre waut bemotten to doonen. Oba weet jie, em Himmel well ekj junt sajen, doa woat kjeen Christ sennen, waut doa mott sennen. Soont jeft daut nich. Nu well wie ons väastalen, daut woo väl wieet Gott ons schatzen deit, daut wie noch daut wälen kjennen. Un weet jie, hab mie nu jedocht, wan jie motten waut doonen, ooda wan jie waut doonen kjennen, daut een grooten Unjascheet jäwen deit. Wan jie motten waut doonen, daut jeit woarschienlich maunchmol nich soo scheen. Oba wan wie waut doonen kjennen, daut jeit scheen. Soo, dan läs wie veleicht Varsch, wua daut sajcht, daut Gott haft aule Krauft, hee es aulmajchtich un aul dit. Un ekj jleew, daut es eene gaunze Woarheit. Wie haben een Gott, waut aule Krauft haft, waut aulmajchtich es. Oba en dise Hinsicht, aus wie am wellen deenen ooda nich, daut jeft hee mie un die de Entscheidunk, daut wie am wälen kjennen. Oba weet jie, ekj jleew, wan ekj dit studieren doo, dan jleew ekj, daut Gott jeweenlich emma puttat un horcht un hee deit aules, waut hee kaun. Hee well han, daut kjeen Mensch saul veloaren gonen. Oba wie finjen uk Varsch en 1. Timotäus 2 Varsch 4, doa sajcht daut, dee, wäa well han, daut aule Menschen sellen jerat woaren. Doa sajcht, es een Vemedla tweschen Gott un dän Mensch, daut es Jesus Christus. Soo, doa es een Varsch, waut sajcht, daut Gott well, daut aule Menschen sellen jerat woaren un aule Menschen sellen to dise Jerajchtichkjeit komen. Soo, daut es miene un diene Entscheidunk, aus du un ekj wellen fa disen Christus läwen. Kjeena kaun ons daut bemotten. Well wie dan nu opphieren met Menschen Moot moaken, daut see sellen sikj bekjieren? No. Well wie Menschen Moot moaken un well wie met an räden un erkjlären, soo väl aus wie kjennen. Oba well wie dän Mensch bat doa kjrieen, bat hee selfst daut well. Wiels doa woat et schaufen. Ekj wull noch waut Varsch jlikjen to läsen. Un well mol sajen, foaken saj wie, daut Bekjieren kost ons nuscht. Un ekj well oba sajen, ons kost daut nuscht un ons kost et oba doch. Waut ons daut kosten deit, daut es, daut wie ons Ekjnatua, ons Fleesch, daut waut emma en ons Läwen well brow sennen, daut waut emma well aulawäajen rutstäakjen, daut waut aulawäajen emma well wieet sennen, daut, wan die domm jesajcht woat, waut emma doa aules es, daut waut doa emma well rutkomen un daut well wiesen, wäa ekj sie, daut auftosajen, daut es, waut ons et kosten deit. Derch de Krauft von disen Herrn Jesus kjenn wie daut goot äwawinjen, oba daut kost ons maunchmol een bät waut. En Lukas 14, doa soo, woa ekj waut Varsch läsen, doa sajcht en Varsch 27 wieda, sajcht daut: "Un wäa nich sien Kjriez drajcht un met mie kjemt." Okay, hee sajcht, wäa met mie kjemt. Soo, Jesus sajcht hia, wäa met mie kjemt, kaun nich mien Jinja sennen. Wäa von junt wudd eenen Torm buen, wan hee sikj nich wudd ieescht hanstalen un de Kosten äwaräakjnen, om to seenen, auf hee haud daut betolen kunnen? Daut nich, wan hee ieescht wudd dän Grunt jelajcht haben un utfunk, daut hee nich haud toom foadich buen kunnen, dan, daut see dan äwa am spotten kunnen un sajen: "Dis Maun funk aun to buen un kaun nich foadich moaken." Ooda wudd een Kjennich sennen, dee jäajen eenen aundren Kjennich kjrieen wull, dee sikj nich ieescht wudd dolsaten un sikj äwalajen, auf hee met 10.000 gonen kunn jäajen dee, wäa 20.000 haud. Un wan nich, dan schekjt hee dän een Frädensbreef entjäajen. Dan sajcht hee, 23. Varsch: "Jrod soo uk jie, wäa sikj nich von aules loosmoakt, waut hee haft, kaun nich mien Jinja sennen." Dit sent de Kosten, waut ons et kosten deit, von aules loos sennen. Meent daut nu nich, wie kjennen nich, wie sellen nu nich schaufen, wie sellen nich Dinja doonen, yes, oba wie motten ons kloa moaken, ons es nuscht. Daut es aules Gott sient, met däm sien schauf wie hia, un besonda ons Ekjnatua. Dee mott emma wada stoawen un dee mott wie veleicht noch een poa Mol een Dach kjriezjen un veleicht noch mol säwen Mol een Dach, ekj weet nich woo väl. Oba dit es, waut ons daut kost. Un wie woaren ons äwalajen, aus wie reed sent, om dit to doonen. De Herr jeft Krauft un de Herr siene Poat woat nuscht fälen. Daut es mau om mie un die, aus wie daut wellen. Un wie woaren onse Kosten äwalajen, aus wie reed sent doafäa. Wan wie reed sent, dit es jlikj waut et en Josua wieda sajcht. Daut sajcht doa: "Wan jie wellen dän Herrn deenen, dan trant junt von aule Aufjettarie." Waut jie daut Volkj must hia met ons kloa moaken, wan wie wellen dän Herrn deenen, dan mott wie aul dise Aufjettarie, mott wie met ons kloa moaken, dee saj wie auf un dee deenen wie nich mea. Un dit motten du un ekj uk. Wie motten ons kloa moaken, well wie disen deenen, dan kost ons daut, onse Ekjnatua un aul dit auftosajen. Dit es kort jesajcht, dit es daut tweede Poat, dit es daut fleeschliche Ekjnatua, waut en ons es. Daut es, woo väl wieet ons Gott ons schatzen deit, daut wie am met Freid deenen kjennen. Nu woa wie no daut dredde Poat kjikjen. Doa sajcht et daut seelische Poat. Waut es seelische Jemeenschoft un waut es een seelischet Poat? Seelische Jemeenschoft un daut seelische Poat es, wua wie maunchmol mol deep von ut ons Hoat mol vetalen un Dinja doonen. Hia es een Enj aunjejäft, Aposteljeschicht 2 von 38 derch 47. Daut sent een Deel Varsch, oba daut sajcht doa: "Kjieet om un lot junt aula en Jesus sienen Nomen deepen, daut june Sinden vejäft woaren, dan woat Gott junt dän Heiljen Jeist schenkjen. Dise Veheißung un Beroopunk es fa aul Gott siene Kjinja. Lot junt von de vedreide Generation rutraden." Doa worden 3000 Seelen jetauft un bie de Jemeent biejedonen. See bleewen tru en Jemeenschoft, em Brootbräakjen un em Jebäd. Äwa aule Seelen kjeem eene Forcht, doa passieeden väl Wunda un Tieekjens. Aule Gleewende wieren toop un hauden aule Sachen toop. See vekoften aules, waut see hauden, un vedeelden et mank sikj. See kjeemen toop toom Brootbräakjen un toom Äten, un see eeten met Freid un see wieren von Hoat bie de Sach. See lowden Gott un hauden met Freid aule Sachen toop un freiden sikj, daut aun aule Menschen toojedonen wieren. Un de Herr brocht noch aule Dach bie de Jemeent soone bie, waut doa seelich worden. Soo, dit sent een bät Varsch hia. Un weet jie, ekj jleew, dit es een Poat, waut ekj junt besonda von dis Hus well noch sea erkjlären un opphalpen. Dit seelische Jemeenschoft, dit deit en onse Omjäwunk un opp onse Omstend vondoag dän Dach sea, sea utstoawen. Jo, wie foaren veleicht aule Sindach no de Kjoakj. Wie haben veleicht een Deel Dinja aun. Oba ekj well vondoag nich Kjoakjen dol ranen, äwa de Kjoakjen räden, daut es nich miene Oppgow un ekj well daut nich. Oba ekj well junt jlikj to froagen. Un ekj well junt jlikj denkjen to moaken. Wan jie enne Kjoakj sent, räd jie noch mol met wäm vom Hoaten, woo junt daut gonen deit? Wan jie buten ver de Däa bie de Kjoakj spazieren doonen, waut spazia jie doa? Saj jie noch mol wäm, woo junt daut jeit, ooda waut spazia jie doa? Es daut oajch, wan wie bie de Kjoakj noch mol räden von waut woa es un waut aul dise Dinja sent? No. Oba wie motten mol wieda kjikjen. Veleicht haben wie noch mol wua een Jemeindedach. Ooda haben wie noch mol een Dach, wua aule aus Jemeinde mol toop sent. Un weet jie waut? Wie sitten dän meisten Dach äwa un spazieren, knacken Sot jlikj un haben aule Sorten Dinja doa un wie lachen doa. Weet jie, ekj well nich sajen, daut aules oajch un schlajcht es. Oba om dise seelische Jemeenschoft, dan bruck wie noch mol waut Deepret. Weet jie, wie sent vondoag soo drock met schaufen ooda met ons Phone. Met waut emma et es, oba drock sent wie, daut dit nich passieren deit. Un ekj well junt sea opphalten met dit. Dise Jemeinde sajcht dan, dee hauden de Sachen toop un dee wieren vom Hoat bie de Sach. See bruaken daut Broot toop un see eeten met Freid un see wieren vom Hoat bie de Sach. Ekj jleew nich, daut dise bloos emma toop jejäten haben un toop jebät haben, soo aus daut. Ekj jleew, dee haben väl mea Dinja toop jedonen. Dan sajcht et hia, see hauden aule Sachen toop un see vedeelden noch mank an, doa aus et fälen deed. Un weet jie, daut kjenn jie leicht prüfen, woo wiet dise Jemeenschoft mank ons vondoag utjestorwen es. Wan die foaken fält waut von dien Noba to lieen, hast nich mol soo väl Kredit bie däm, waut du lieen kaust von dän. Wuarom? Wiels onse Jemeenschoft es vondoag nich mea soo aus dee sull sennen. Oba ekj well junt mol erkjlären, woo jleew ekj, kjenn wie dit oppbuen? Well wie tus aunfangen. Well wie aus Mana, Gott sajcht, wie aus Mana, wie sellen dee, wäa daut Heim leiden deit un aul dise Dinja. Well wie dise Jemeenschoft aunfangen to buen. Mank onse Kjinja un bie onse Frues. Weet jie, daut jeit scheen. Daut jeit werkjlich scheen. Noch mol met de Kjinja wua toop to sennen. Ekj wudd daut väl soo dit doonen. Soo väl, wan ekj wua han, näm ekj een Kjint auleen met, nich aule. Weet jie, wan ekj een Kjint metnämen doo, daut diat nich soo lang, dan fangt daut hinjawäajes aun to spazieren. Dan woa ekj boolt en, woo daut Kjint daut enne School jeit, woo daut met de aundre Kjinja foadich woaren deit. Weet jie, daut es werkjlich toom Staunen. Un finjt daut ut. Jie woaren junt staunen, waut june Kjinja junt aules woaren vetalen, wiels jie woaren hinjawäajes met dee, ooda wua emma jie sent, oba jie woaren Tiet haben fa dee. Dan es et fein, daut jie nich fuaz de Auntwuat jäwen, dan lot dee mol vetalen. Weet jie, daut es eene sea goode Jemeenschoft met onse Kjinja. Un ekj wudd junt besonda Elren Moot moaken. Hat Jemeenschoft met june Kjinja. Finjt ut, woo daut en äa Läwen jeit. Wie woaren ons Tiet nämen met onse Frues. Un weet jie, daut jeit sea scheen. Oba weet jie, waut maunchmol mank dit passieren deit, wan wie soo drock sent un wie daut soo weinich doonen, dan lot wie daut foaken väl too lang ut. Waut wie doonen, dan denkj wie foaken soo, Maun, wuarom hab ekj dit nich aul lang jedonen? Miene Fru haft veleicht aul fa 6 Moonaten een grooten Kaumf jehaut. Un oba wiels see nich Tiet haud fa dee, dee kunn niemols sikj mol erkjlären, woo daut gonen deed. Dise seelische Jemeenschoft, daut kost noch soo rajcht eenmol Tronen. Wuarom? Wiels dit jeit foaken deep. Wie kjennen ons mau vestonen un wie weeten, waut et es. Soo nämt june Tiet un hat dise deepe Jemeenschoft. Soo, foat no Kjoakj, hat june Jemeinde Tieden, aules. Ekj well nuscht doajäajen räden. Oba ekj well junt dan noch een Dinkj mea Moot moaken. Doot junt noch mol wua dree ooda vea Poa Lied. Doot noch mol eene goode Jemeenschoft toop haben. Veleicht aum Sindach jäajen Owent, veleicht derch de Wäakj en soo waut. Moakt am Owent eene eefache Moltiet toop. Nich diere Steaks backen, dan hab jie bloos Oabeit met daut. Kjeept jie eene Doos Cornflakes un eene Kruck Malkj. Un Socka hab jie tus aula. Dan hab jie nich soo to schaufen met Unkas moaken, dan kjenn jie äten. Oba dan moakt spazieet en soon Owent aus daut. Un weet jie, dan moakt junt veauntwuatlich. Ekj hab väl Städen jeseenen, wua daut jedonen woat, wua daut jeeeft woat, un waut jie dus een besondra Säajen. Daut meent nich, daut jie nu dree ooda vea Poa Lied toop komen un daut jie nu äwa de Kjoakj räden un äwa jane Prädja, no. Wiels daut dan sie oajch. Oba ekj räd nich von doavon, daut jie toopkomen un Jemeenschoft haben. Un froag, woo jeit junt daut? De Frues bennen, de Frues bennen, dee froagen sikj, woo jeit junt daut? Woo kom jie en daut Läwen wieda? De Mana dan buten. Waut jie woaren junt staunen, woo foaken een Maun ooda eene Fru, wan see waut sajen, see jeit een grooten Kaumf derch. Dan finj wie een feinen Varsch, wua daut sajcht, Kolossa 3:13 sajcht: Vedroacht junt unjarenaunda, soo aus de Har junt vejäft haft, soo mott jie uk vejäwen. Jakobus 5:16 sajcht: Bekjant june Sinden eena däm aundren un bät eena fa dän aundren. Waut jie doa kjenn jie dit soo fein aunwenjen, wan wie een grooten Kaumf derchgonen deit. Bät toop, bekjant june Sinden, riemt dee opp. Un waut jie, daut sajcht hia, dise Jemeent, dee wia bie de Sach toopjewossen, dee hauden aule Dach Sinden en de Jemeent nenjebrocht, waut dee seelich woaren deeden. Daut Wuat seelich, daut meent en Werkjlichkjeit jlekjlich sennen. Waut jie, foat no june Jemeent, wua jie tus jehieren, schauft en de Kjoakj met, soo aus jie bat hia han. Oba doot dise Jemeenschoft noch besied. Jie woaren seenen, woo väl Menschen jie kjennen jlekjlich moaken un daut dee kjennen mootich woaren. Un waut jie, doa woa jie met mie denkjen, dän Kaumf, waut ekj derchgonen doo, nu woa ekj met mie sajen, mien basta Frint haft dänselwjen Kaumf met eem. Doa kjenn jie fa junt bäden, doa kjenn jie met eem fa junt doa sennen. Dit es daut Poat, daut seelische Jemeenschoft, waut Gott fa ons opp dise Ieed jemoakt haft. Nu noch een kjlien bät von jeistlich, daut es daut bennaschte Poat, kjenn wie sajen, daut es jeistlich. Un doa sajcht daut, es dit. Ekj denkj en Matäus 6, Varsch 10, doa sajcht daut, daut Gott sien Wellen saul em Himmel jedonen woaren, hia soo aus opp de Ieed. En Matäus 5:16 sajcht, wie sellen daut Licht dachen loten, soo woa wie uk en ons jeistlichet Läwen uk, woa wie zeijen, woa wie räden, woa wie ons Dinkj wiedabrinjen. 1. Petrus 2, Varsch 9 sajcht, daut jie sent een utjewältet Volkj, dän Kjennich sien Priestatum to sennen, een heiljet Volkj, daut jie aundre sajen sellen, woo wundavoll dee es, dee junt ut däm Diestren rutjerat haft un en sien wundaboaret Licht jesat haft. Disen Jeist ha wie, wan wie ons bekjieren, kjrie wie disen Heiljen Jeist. Dan sajcht ons daut hia, dan sell wie uk aundre Menschen dit sajen doonen. Wie sellen aundre Menschen sajen, woo fein, woo scheen dit es, von daut diestre Läwen en daut Licht nenn to komen. Wie finjen mea Varsch, wua daut sajcht, daut wie sent de Tempel Gottes. Soo, manchmol sent wie veleicht äwa ons Kjarpa een bät jlikjjeltich jesonnen. Oba wie kjikjen dan, daut Gott haft ons en een Pak dit aula jejäft. Ons Kjarpa, de Seel, dän Jeist, daut haft ons aula jejäft. Dan met eemol moakt uk, daut wie met eemol aun ons Kjarpa met eemol mea Rum jäwen dan. Wuarom? Wiels Gott sien Jeist, dee wont en ons Kjarpa bennen. Soo dan kjenn wie aun ons Kjarpa met eemol uk aun dän besorcht sennen. Un dan ha wie mea Varsch, wua daut sajcht, daut wie nich wellen dän to Schaund brinjen. Un dan sajcht et noch, wie sent met een dieren Pries jekoft, met Jesus sien Bloot. Soo, wan wie doa nenjesat sent, dan well wie doa läwen. Soo jeistlich kjenn wie sajen, daut wie ons werkjlich von däm Jeist leiden loten, toom waut? Toom dit wieda vetalen un daut wie zeijen kjennen von daut. Dan wudd wie noch mea Dinja finjen. Okay, ekj woa hia soo en ons Buak, doa sajcht et noch, wuarom feelen wie dan noch emma eene Wut ooda eene Angst? Ooda wuarom es doa soo väl Bettanis en ons Läwen? Weet jie, en Reema 4:15 sajcht et, daut Jesaz fodat Rach. Manchmol dan go wie wada enne Städ no de Jnod, dan go wie no daut Jesaz un daut Jesaz fodat Rach. Efeesa 2 Varsch 3 sajcht, von Natua sent wie Gott siene Kjinja en sienen Oaja. Soo, wie sent von Natua unja disen Oaja, un oba wie brucken rut to komen. Un wie finjen väl mea Varsch ut Angst uk. Daut sajcht, de Angst es nich en Leew. Leew drift de Angst rut. Angst kjemt von Weedoag. Wäa en Angst läft, kaun nich leewen. Weet jie, manchmol ha wie noch väl Weedoag un aul dise Dinja en ons Läwen. Un wie gonen met dee rom un daut jeft, daut wie dise Angst dan nich rutkjrieen dan. Wuarom? Wiels wie han noch en ons Läwen Weedoag bennen. Woo sent wie dan noch fleeschlich, kjenn wie sajen, onse eejne Natua? Dit ha ekj lang meist nich kunt vestonen un bejriepen. Oba en Reema Kapitel 3, Varsch 10 sajcht et, doa es kjeena, dee jerajcht es, un nich eena. Doa es kjeena, dee een Vestentnis haft fa Gott, ooda no am sieekjen deit. See haben aula Gott sien Wajch veloten, Doa es kjeena goot un nich eena. Daut haft mie mannichmol väl jekost, dit to bejriepen un to vestonen, oba vondoag, jleew ekj, kaun ekj daut aula toopkjrieen, waut daut meenen deit. Dit meent eemol daut, von onse fleeschliche Natua, daut es dee, waut niemols well Gott unjadon sennen. Wie motten emma wada fa dit oppaussen, daut, wan ons wäa waut sajcht, wan ons wäa waut deit, dit es daut, waut niemols well Gott unjadon sennen, un daut well emma wada rutkomen. Soo, dit sent kort de vea Dinja, waut wie betrachten, woo wieetvoll wie en Gott sent. Oba nu woa wie noch een kjlien bät nengonen, wuarom felt dit dan nich? Wuarom hab wie mannichmol soon schwoaren Kaumf en ons Läwen aus wie haben? Daut es, daut wie en eene vedorwne Welt noch emma bennen läwen doonen. Un ekj jleew, wan ekj wudd froagen, jie wudden aula sajen, wie haben noch emma aule baste jewult. Un ekj jleew, daut haben onse Väaelren uk emma aule baste jewult. Oba daut es met eemol, opp sommje Städen es daut, wua ons daut dise Wajch jegonen haft. Doa woa jie seenen, doa sent, kjenn wie sajen, twee Poa Elren doa bowen. Dan es doa een Maud, een Jung un een Mejal. Un doa unjen woaren Kjinja. Waut en dit Feld väl passieet es. Doa sent twee Poa Lied, dee haben emma daut baste jewult, oba haben doa Fäla jemoakt, daut jemoakt. Un ekj jleew, wan ekj de Woarheit saul sajen, dan hab ekj daut soo befungen, daut von de lange Tiet daut wie, wua Kjinja mannichmol woaren sea jeschlonen, sea schlajcht behaundelt woaren, veleicht vondoag dän Dach noch. Oba ekj hab dit jenant, besonda wua een Voda sea hoat es un Kjinja sea schlonen deit, ooda sea utbrellen deit, ooda wuttich es. Wan soone Kjinja unja soone Elren oppwaussen doonen, un wan daut soon Voda daut meist es, dan es et gaunz woarschienlich, daut soone Mamas daut uk. Dee läft een Läwen, wua dee väl beleidicht es un wua dee väl zornisch es, wiels mank aul daut, waut en äa Heim väagonen deit. Un weet jie, dise beid Kjinja, dee woaren sikj met eemol eenich, daut dit schauft nich mea. Soo aus bie onse Elren es, dit schauft nich mea, wie woaren ons befrieen. Dan es de Leew soo groot, dan sent de Kjinja ver am befrieen. Wie woaren ons befrieen, dan sent wie von aul dit mol loos. Weet jie, dan befrieen dee sikj, dan dieet et mannichmol nich soo väl Tiet nodäm, dan met eemol dan läwen dee wada daut selwje Läwen, waut de Elren jeläft haben. Ekj weet nich, aus et bekaunt es, oba ekj jleew, waut et bekaunt es, wiels et es, waut et schaufen deit. Dit kaun uk sennen, daut wie uk en de School met eemol sent sea schlajcht behaundelt worden, sea veacht worden. Dit kaun uk sennen jäwen, wua wie mank de Jugendjoaren met eemol uk aufjewäsen es worden, aus veleicht utjelacht worden äwa de Kjleeda, waut wie brucken deeden, veleicht äwa daut Foatich, waut wie foaren doonen. Soo kunn de List sea, sea lang jemoakt woaren. Un dan es dit, wua wie ons een Dach entscheiden, soo, ekj well mie befrieen, un dan sie ekj von aules loos. Oba weet jie, daut passieet nich soo. Daut es jeweenlich no 2, 3 Moonat, un jie kaun een poa Joa dieren, dan läwen dise Lied wada krakjt en soo Onjlekj aus äare Elren uk jeläft haben. Soo, waut jeft daut? Von dit Beläwen, wan wie emma aule baste jewult haben, daut jeft dise beid Dinja. Daut jeft een Hoat, waut doa jeschloten es, ooda daut jeft een Hoat, waut doa jebroaken es. Ekj wudd junt vondoag sea Moot moaken. Kjikjt june Läwes derch. Aus jie irjentwua von School, Jugend, Elren, wua emma jie sent oppjewossen, waut es en jun Läwen noch emma bennen, waut junt von dit aules bodren deit? Weet jie, un dan bruck wie dise beid Hoaten. Dise beid Hoaten, dee brucken Heelunk. Wan dise beid Hoaten nich woaren besorcht, woaren nich woaren Heelunk kjrieen, dan jäw ekj junt kjeene Garantie, wan jie woaren befrieen, ooda uk wan jie kjennen sajen, mol kunn et mank Elren, mank Lied uk dit sennen, dan met eemol dan woat noch mol toopjekomen, un dan, okay, nu woat onse Trubbels mol aula vetalt, kjenn wie sajen. Oba dee woat bloos vetalt. Weet jie, no eene Wäakj, no 2 Wäakj, dan es et wada aula doa. Dise beid Hoaten, dee brucken besorcht woaren. Dee brucken, daut dee kjennen jeheelt woaren. Psalm 147, Varsch 3 sajcht et: "Hee heelt dee een jebroaknet Hoat haben un hee binjt äare Wunden too." De tweede Varsch sajcht: "De Herr but Jerusalem wada opp un saumelt de veschlapte Israeliten toop." Dis Varsch jeit, wua de Israeliten aula veschlapt wieren un aules wia vebroaken worden, soo aus daut, un dan sajcht et oba, Hee heelt de jebroakne Hoaten un hee binjt de Wunden wada too. Soo, daut es waut wie brucken doonen. Ekj well daut kjlien bät erkjlären. Dit sent kjlien bät veschiedne Hoaten. Dit sent kjlien bät veschiedne Hoaten. Daut jeschlotne Hoat, daut es eene Persoon, waut du veleicht aul sitst un weetst, daut dis Maun es onjlekjlich. Du kaust veleicht uk aul seenen, waut en sien Trubbel es. Dän froagen, un dän halpen west. Dan woat hee twee Dinja doonen. Dee woat von Dola räden, ooda dee woat von soo waut aus daut räden, ooda dee woat doll woaren. Dee lat nich en sien Hoat nenkomen, wua daut soo wiet haft. Wiels hee haft et äwatalt, waut je, wan wie met Menschen foaken schaufen un spazieren doonen, dan bemoakj wie dit un seenen et emma wada, daut wie daut schaufen deit. Eene Persoon, dee moakt sikj noch nich mol hoat un schlit sikj too. Un dee haft daut kloa, ekj woa von dit niemols to wäm räden. Dit kaun uk sent jäwen, wua Kjinja von kjlien sent met, von de Elren met veschiedne Bedrohungen jewast, oppjetrocken sent jeworden es dit. Un ekj weet, daut haft soone Städen jejäft, wua de Voda meist irjent Dinja to de Kjinja jedonen haft, un dee sajcht to de Kjinja: "Woagt junt jemols to wäm von dit to räden." Dee Dinja kjennen uk sennen, dee kaun uk sennen, wua wie meist selfst ons tooschluten doonen. Un dan kjenn jie no Seelsorjasch foaren, dee kjennen wua emma jie well han foaren, dee woaren nich Help kjrieen, wiels daut Hoat es jeschloten, daut es too, un wan jie jefroacht woat, daut kaun aul krakjt de Woarheit sennen, oba dan räd wie von sest waut, ooda wie woaren doll. Dit es eene Persoon, waut een jeschlotnet Hoat haft. Dise aundre Persoon, daut es soona, waut een jebroaknet Hoat haft. Waut je, dise Persoon, dee deit een kjlien bät aundasch. Eene Persoon, waut dit beläft haft un waut een jebroaknet Hoat haft, daut es eene Persoon, met dee wua emma jie spazieren doonen. Dee woat emma siene Trubbels en sien Läwen junt emma wada von A bat Z vetalen. Un wan jie eene Wäakj wieda met däm wada woaren spazieren, dee woat junt wada sien gaunzet Läwen von A bat Z aula hanlajen. Daut es, woo soone Persoon aus dit. Oba weet jie, Jesus es doa, wäa dise beid Hoaten heelen kaun. Daut brukt, daut dee Persoon, waut emma von daut räden deit, daut brukt, dit es krakjt soo, wan du wurscht een Schlems aum Oarm han, du wurscht nom Dokta foaren, dee daut lat die toonäajen, dee Wäakj wieda foascht du han, dit es selfst opp, foascht du wada han, lat die toonäajen. Daut jeft met eenem soon grootet Schlems, daut meist nich mea weet, waut maun daut doonen well. Oba daut brukt dan, daut du nom Dokta foascht met daut Schlems, du latst daut mol rein moaken, du latst daut besorjen, wiels daut es dan aula aul twee un aul een Sinn von emma oprieten un toonäajen. Dan brukt du dee noch mol loten schmock rein to moaken, dan brukt du loten dee too to näajen, dan brukt du loten een Kolla rom to wekjlen, un weet jie, dän näakjsten Dach, daut woat noch wada wee doonen. Oba du latst daut Kolla doarom, wiels du weetst, daut woat heelen. Daut kaun een Stoot dieren, bat daut Schlems woat bäta sennen. Oba du nemst nich wada daut Kolla loos un daut es opp, du latst daut mol heelen. Dee, wäa een jeschlotnet Hoat haft, daut es eene Persoon, waut uk een grootet Schlems haft. Un dee sajcht: "No, dit woat heelen. Dit es von selfst jeworden, dit woat hia von selfst heelen." Daut es veleicht noch gaunz voll Steena, Kisten voll, noch soo waut aules. Oba dee sajcht kloa: "No, dit es von selfst jeworden, dit woat hia noch heelen." Kjann jie de Menschen, waut noch mol daut doonen? Noch mol sajen: "No, dit es von selfst, kaun von selfst bäta woaren." Oba dise Persoon, dee brukt uk nom Dokta to foaren, dee brukt uk sikj sien Schlems noch rein to moaken. Daut woat uk wee doonen, krakjt aus Jan dän aundren sien Tiet. Dee brukt daut uk loten rein to moaken, to besorjen, too to näajen loten, uk een Kolla rom wajch to loten, un dan daut heelen loten. Daut woat uk nich näakjsten Dach opphieren met wee doonen, daut woat uk eene Tiet dieren. Soo, wan du hia vondoag setst un du hast veleicht sea väl dien Läwen beläft, onse Klauss hauden sikj, wie wellen kjikjen, woo väl wieet wie bie Gott sent. Soo, wie sent sea väl wieet bie Gott un Gott haft een sea feinen Plon fa ons, waut wie aula bekjikjen doonen, woo wie schaufen kjennen, woo aul dise Dinja un daut wie von läwen kjennen, oba dit. Un ekj durf nu nich räden, daut nu, daut de Elren emma sent schlajcht un domm jewast to de Kjinja. No. Ekj hab emma kloa, ekj hab nich emma, oba vondoag hab ekj daut kloa, ekj well emma daut baste fa miene Kjinja doonen. Maunchmol woa ekj en, woo väl ekj doa moaken doo. Un ekj jleew, daut es aula soo. Soo, doa kaun väl Weedoag un väl Schlemstet sennen, von woo Kjinja oppjewossen sent un Opptrakjunk von School, Jemeent, kjenn wie sajen, von mank de Jugent, Oabeitsstäden. Un weet jie, de List kaun sea lang jemoakt woaren. Oba froagt junt von junt selfst un prüft junt, aus jie noch irjentwua een Schlemstet haben, waut emma wee deit. Wan jie een Schlemstet haben, dan bekjikjt jie, woo jie een Schlemstet es. Sent jie von dee, waut emma oprieten toonämen, ooda sent jie von dee, waut nich heelen loten wellen? Kjikjt, woont von dee jie sent, un lot junt Schlemstet besorjen. Un hat kloa, daut kaun veleicht noch een poa Wäakj, noch een poa Moonat dieren, bat daut woat oppjehoolen met wee doonen. Wan daut ieescht jeheelt es un daut fein besorcht es, normalerwies, soo wie foaken daut een Mensch darf ieescht von kjlienet Noaf, daut es to seenen, daut es mau waut jewast, oba daut es nu wajch un dee kaun siene Oabeit wada krakjt soo wieda doonen aus ea. Wuarom? Wiels Jesus sajcht: "Ekj sie dee, waut de jebroakne Hoaten kaun heelen." Lot junt heelen. Un dan woa wie trigjgonen, dan woa wie kjikjen, woo Gott sien Plon es, un dan woa wie daut Läwen jeneeten, un dan woa wie daut Läwen loten scheen gonen. Soo, woa wie onse Schlemstet loten besorjen, un dan woa wie daut Läwen loten scheen gonen, dan woa wie daut Läwen jeneeten. Miene Tiet es meist aufjerant, ekj well noch jlikj een poa Jedanken noch to jäwen von, wan wie jeheelt sent jeworden, wan wie daut aula foadich haben, dan von doa wieda woa wie enne Vejäwunk läwen. Wan wie woaren enne Vejäwunk läwen, dan woat daut nich wada soo leicht een Schlemstet jäwen. Ekj hab gaunz eefach Nummasch jemoakt, daut rät väl emma von säwen Mol enne Bibel von vejäwen. Daut Wuat säwen haft emma wada to doonen bloos met eene Vollständichkjeit, kjenn wie sajen. Daut meent emma vejäwen. Oba wan wie daut Biespel brucken von, woo Petrus mol Jesus jinkj froagen: "Es daut jenuach, wan ekj säwen Mol vejäw?" Dan sajcht Jesus to am: "Säwen mol 70." Daut jeft 490 Mol dän Dach. Soo, wan du daut wurscht opp 24 Stunden vedeelen, dan wurscht du aule 3 Minuten motten vejäwen. Wan du aule 3 Minuten wurscht vejäwen, woo lang, ooda woo väl wudd oppkloppen, waut du wurscht metdroagen? Soo, wan wie enne Vejäwunk läwen, daut wie nich mea derwen Schlemstet kjrieen, wan wie een Schlemstet wua haben, un dan woa wie dee loten heelen, dan woa wie daut Läwen loten jeneeten. Hia, woa wie noch bäden. Dankscheen, Herr Jesus. Ekj dank die noch wada fa soon Owent aus dit. Wie haben vondoag gaunz eefach een kort bloos bekjikjt dien Plon fa ons opp dise Ieed un woo väl wieet wie bie die sent, Herr. Wie haben uk jeseenen, daut maunchmol soo väl Weedoag un Beleidjunk, wie haben daut loten to groote Schlemstet jäwen. Daut haft ons foaken een Hoat jejäft, waut jeschloten es jewast, ooda waut jebroaken es, Herr. Dien Wuat sajcht oba, du woascht dise heelen, daut wie kjennen fa die met Moot un Freid läwen, Herr. Ekj froag von dise Hus besonda, aus du wurscht dise Klauss säajnen un met jiedem eenen sennen, jiedem eenen en sien Läwen Kloarheit jäwen un äwa dit wiesen, daut see kjennen jeheelt woaren un kjennen werkjlich daut Läwen jeneeten. Un dan enne Vejäwunk läwen, daut wie die lowen un priesen kjennen fa daut, waut du jedonen hast un waut du noch emma doonen deist, Herr. Daut bäd ekj en Jesus sienen Nomen. Amen. En este mundo lleno de dolor, de pruebas bien tentado estoy. No puedo yo lidiar con Satanás, si en esta lucha solo estoy. ¿A quién iré? Oh, ¿a quién iré? A Cristo siempre yo iré. Él me salvó, mi alma transformó. A Cristo siempre seguiré. A mis vecinos tengo yo amor, siempre nos entendemos bien. Mas el maná me manda el Señor, Él da la fuerza y el sostén. ¿A quién iré? Oh, ¿a quién iré? A Cristo siempre. siempre yo iré. Él me salvó, mi alma transformó, a Cristo siempre seguiré. Con mis amigos vivo yo en paz, Dios su consuelo siempre da. Cuando vendrá la hora de morir, Él a mi lado estará. ¿A quién iré? Oh, ¿a quién iré? A Cristo siempre yo iré. Él me salvó, mi alma transformó, a Cristo siempre seguiré.